Minduku ne, metale pumps ne. Gomcha. Gomo. Hetangana pumps ne. Siyakuntolovela boy. Hetangana pumps ne. Wachisatale tan kota wena. Twa eku e pumps. Bakutrapini muzi we pumps. Bakutrapini mabodlela matata pumps lenkwa. Etlhelela pumps wena. Loko wo fika pumps ebate ngoma benge ku ndli nchumu. Mara loko wo fika pumps e vulavula hi Jona Post va ta ku trapa futhi. Adima loko hleketa hi mina wa juluka. Ntwa eku mana hisa loko nhleketa entlulini wena. Wena bra we mara mali phela. Entlulini ina yini wena ncini nga na xona. Ungambali hembe n'we va brother mina mkhuvo u ta mbale tihembe le pumps. Me ana hanyi vutomi bya ka Facebook. Minduku ne. Swi swa me a ni swi endli ka Facebook. Lexi ni tlulaka hi xona wena ko ma vana la mi fambaka mandla na swin'wetana swo phuva swo swi twa ku honge hwe kahle. Sukela vutomi bya mina mfufu. Vana kula na vutomi bya mina a ni bi music wo khendla mina. Hambi mani o fika ba music a ni tlula mina na problem because a ni bi swo khendla. Adima loko hleketa hi mina wa juluka. Iyele ka Nkuri ku nga fi munhu sweswi birthday ya wena. Minsuku na rixaka hi ti 7 ta March hi hlangana a pumps. Ya momisi u nga fi munhu se i lava ku zama pumps ku ta fa vanhu pumps hi khosi swa swi nga ta tirha kahle. Xin'wana lexi ni lavaka ku byela xona sukela Joe Shirman a ntanga wa wena wa swi twisisa. Joe Shirman a nga endla hoku ze fika kwala n'wi sukeli yo ku ndlela Joe Shirman ku a nga ku ndlela nchumu. Ti-celebrity ta vuyo. Mina ndi music wo dya ku yimbelela ma ndi swona sweswo a ni na mhaka na swona wu ni voni hambi ni nga bukiwanga I don't care ana futhi no yini no ku vava kwini a ni swi twi se sukela mina mfu i sukela mina na life ya mina me ni ta ku twisa ku vava and a ni hanyi ka Facebook. Okay, ta tsema khekhe between 5 and 6. A ma ha ri na mali wena bra wa ya ha ri na mali swilo swa ha fambi ni nghena kwini mina ni nghena kwini mina. Ani mastaka event ya 26 na hi passport na. Mali ya 40,000 leyi mi nga humesa mi ya nyika phorisa rere Mroko. Phorisa rere Mroko. Phorisa rere Mroko. Adlan ku festival yi nga endleka hayi kwa ni swi tivi na swi tiva a ni na ntirho na swona a na problem na swona. Okay. Wa swi twisisa. Okay. Sukela vutomi bya mina ni nga ni toloveli fambela kule na sweswi ta vaviseka ku ta boxeka swilo swo tala swa wena ni nga swi tivi swin'wana swi kuma kwihi. Okay. Hambana sweswi ti bela tinghoma i va xapu loko bya ro hetelela na swona ta ku raha ka Caltex hi mhaka sweswiwa wa swi tiva i tsutsumini ka Caltex ne hi mhaka sweswo swi ndlaka sweswi loko no kuma yi ta suka swa strike se wa ni tolovela. Minduku ne metale pumps ne. I nga ni ciseteli nge ni koti mina wena. A hi bi tinghoma hi tsakisa vanhu ni ta sweswiya i tshika ku lava ku va against na life ya mina a ni hanyi ka Facebook nga ni toloveli. Okay. I tlhe sukela Joe a ntanga wa wena sukela swilo sweswo mfumo i ndla mavana ho ya mahlweni malama ma ndlaku it's fine ku ha munhu a nga ta ku blama a wu na mali a wu na nchumu and a swi vuli ku me ni na mali mara mina vutomi bya mina a ni hanyi ka Facebook wena i hanya ka Facebook swi hatla swi tikomba ku a wu na nchumu. Adima loko hleketa hi mina wa juluka. Ti-celebrity ta vuyo. Okay. Wa swi twisisa sukela life ya mina mfumo